Jälle ujume päikse kiirte jankude maailmas. Võib võtta elu siis erinevate nurkadelt vaadelda, mis põhimõtteliselt ei muuda nagu seda mingite asjade tuuma. Aga huvitav vaadata, et vaimne elu tähendab justkui sa pead mingitest asjadest loobuma, see on askeetlikkus, asketism, siis kuidas selle ühiskond on mingi teine süsteem, materialistlikul ühiskonnal, siis nende jaoks oled friik, eks ju. Siis on sul oma harjumused, millega võitled, tõusud ja mõõnad, eks ju, sest uus, see vaimne, spirituaalne alguses sentimentaalsusest ja fanaatilisusest ei ole kihtvärk, aga siis, kui sa juba stabiilselt pead, hakkab see jama sul kõik seal alateadvusest välja tulema, need maskid ja kostüümid, et siis see on väga valus protsess, eks ju. Et seda kõike kirjeldatakse ja aga ikka huvitav on ikkagi vaadelda sellest vaatevinklist, et kui sa millegist loobud, siis see sõna tekitab sellise tunde, et et ma ei tohi seda, eks ju, ma pean tegema neid ja neid õigeid asju. Aga tegelikult, kui sa võtad selle taha sellise sõna nagu armastus, siis sa ei pea millegist loobuma. Tegelikult sa pead, ütleme niimoodi sügavamalt filosoofiliselt lahti seletades, sa pead panema asjad õigesse paika. Et sa lihtsalt õigesse paika loksutamine, pühakirjade jumal räägib, eks ju, mis on hingepositsioon, nanda, taas, sanu taas, teener, igavene, täis õndsuste teadmisi, igavesti ühendatud Jumalaga, eks ju. Tingimuste omagus püüdmatu armastus kõikide elusolendite suhtes, et see kõik on ilus selline aga tuleb välja, et see on armastuse, kuidas selle öelda, omadus. Armastuse tuum, armastuse mõte, armastuse olemus ja lihtsalt sa loksutad seda paika tagasi. Et sulle võib paista, kui sa oled vanade, mina, eks ju, näiteks ütlen vanade harjumuste küüsis või mina mulle, minu iha, viha, kadedus, kui kõik need seal alateadlikult kaasa vibreerivad, siis see on nagu justkui suur võitlus. Aga kui sa vaatad ikkagi selle vaatest vinklist, et sa lihtsalt nagu ravid ennast, sa tahad nagu terveks saada. Sa tahad normaalseks olla selliseks, kes sa tegelikult oled, algne elus olend, eks ju, täis igavikku ja olla armastatud ja armastada, et see 100% toimiks see energia, nagu sisse hingad õhku, eks ju, kogu maailma armastus sinusse ja sina automaatselt välja hingad, eks ju, see sisse välja apana prana on ka selle sama põhimõttega, et sisse välja võtad vastu armastuse ja armastad vastu. Ja kuidas iganes see paistab, kas see on religioosne, fanaatiline, inimesed kasutavad ikka sentimentaalsust ja fanatismi ja kaupmehed ja poliitikud seda usuasja ära, aga see põhimõte on ikkagi selles, et kui sa vaatad rahulikult niimoodi, arukalt ja sügavalt ja sellise positiivse tundega, siis keegi ei nõua sult mitte midagi nagu selles mõttes sa ei pea muutma ennast, sest sa liigud selleks, kes sa oled. Ja teekond sinna, kes sa algselt oled, eks ju, tingimusteta armastaja, eks ju, kõikide armastaja, kõikides eluvormides, kõikides elusituatsioonides, sa usaldad elu, armastad elavat, et sinna jõuda, siis seal on vaja mingid rituaalid, eks ju, teha seda, eks ju, jumalused, pühakirjad, mantra, palve, loits, vaimne õpetaja, askeesid, süüa seda teist, minna magama sellel ajal nii ja naa, tõusta sellel ajal, kõik see paistab nagu selline, see regulatsioon, saatana pakti sanskriti keeles, see paistab nagu olema selline, et vaata kus ma olen, eks ju, mingi nagu hästi range värk. Aga kui sa positiivse mäekünka otsast vaatad, siis et sa ei pea millegist loobuma. Need askeesid ja need justkui loobumused, need on ainult selleks, et maha rahuneda jõuda sinna, kes ma algselt olen, mida ma väärin, eks ma väärin igavikku ja puhast armastust. Teekond sinna võib olla lihtsalt selle seiklusrikas ja raske. Et nagu ma rääkisin ka seal näiteks, eks ju, et loodus siin nagu materiaalse looduse missioon ongi meid tupikusse viia, eks ju, tuleb tekitada seda kõige tugevamate läbi sinu keha hädade, mis teeb sind väga tõsiseks või lähikondlaste surmad, eks ju, kus sa näed selle materiaalse maailma või üldse elusolendite surma või kuidas loodusega käitutakse teiste elusolenditega, loomadega. Ja kõik tekitab sinusse ideaalis nagu sellist küsimust ja empaatiat peaks tekitama, eks ju. Ja lõpuks see arukuse tasemel sa saad aru, et okei. Rada on nüüd sinna, et sellel rajal käia, puhta südame rajal, hea südame rajal ja tõelise rahuliku südametunnistuse rajal, et siis on vaja lihtsalt neid mängureeglid järgida. Et võib vaadata seda positiivselt ka. Kui me vaatame, et seda kogu aeg niimoodi hästi nagu negatiivselt ei tohi, loobumine, askees, ma ei tohi, ma tahan, aga ma saan aru, et see ongi raske, eks, kuna meil need luubid ja samskaarad ja harjumused hästi tugevad.
aga mõnikord nagu on hästi tervendav vaadata, ei, et ma olen lihtsalt noh, ma nagu lähen sauna, vaata, sauna lähed ka, võib-olla sa ei viitsi minna sauna, aga noh, saunas ka algus on see pesemise protsess, noh, selle nuustiku ja pesema, noh, puhtaks saada, noh, siis sa pesed, noh, puhtaks ennast, siis on hea olla pärast, sa tead ju.